Érase una vez un joven muy bello llamado Narciso, de quien todas las doncellas se enamoraban. Una de ellas, la ninfa Eco, que había sido castigada a no poder hablar y tan solo reproducir las palabras de otros, intentó seducirlo. Narciso vanidoso la rechazó. Desolada, la ninfa se escondió por cuevas y cavernas y se fue consumiendo hasta quedar reducida a su voz. Voz. Las doncellas, menospreciadas por Narciso, pidieron ayuda a los dioses y Némesis, diosa de la venganza, decidió castigarlo por su vanidad. Así que un día que Narciso iba paseando por el bosque, Némesis vio la oportunidad de llevar a cabo su venganza. Era un día como hoy, que hacía muchísimo calor, así que al cabo de un rato, Narciso empezó a tener mucha sed. Por eso, cuando vio un estanque, se acercó contento, dispuesto a refrescarse. Se agachó y al hacerlo vio su propia imagen reflejada en el agua. Cautivado y enamorado de su propia belleza, intentó darle un beso, pero al hacerlo fue engullido por las aguas del estanque. Sí, inevitablemente en algún momento de nuestra vida todos hemos sido engullidos por las engañosas aguas de la vanidad y nos hemos enamorado de nuestro propio reflejo. Los artistas de todas las épocas han representado este enamoramiento a través de un espejo, como el que sujeta el Arlequín de Picasso mientras se contempla a sí mismo encandilado. El arte también nos muestra que nadie se escapa de la vanidad, ancianos y jóvenes, hombres y mujeres, no importa quién seas. Incluso atrapa a las diosas como la famosa Venus del Espejo de Velázquez. Tampoco importa de dónde seas. No hay rincón del planeta que se libre de la vanidad. Siempre ha habido y siempre habrá hermosos narcisos. En el lugar donde cayó Narciso nacieron unas flores que llevan su nombre porque, como aquel joven tan hermoso, nos recuerdan la frugalidad de la belleza, porque su flor y su color amarillo solo duran 20 días. El mito de Narciso nos recuerda que la belleza, la fama y la gloria son cosas vanas. Aunque mientras duran. En Cero, de Movistar Plus.